Nah, igel bé bedik, angsa. Yé, yé, yé. Oh. Inggih, Ratu Ida dané semeton titiang sinareng sami. Sami. Mriki ring Getas Kranjing. Sané mangkin lagu spesial buat Ayu akan dinyanyikan oleh artis juara satu lawan anak kolok dengan juri bongol dan penonton. Inilah dia, Mang Eo. Sahabat jengah i anahe ane jani. Adén ci nyak langsung mablanja kurenan cai. Inggih, bener. Masaut, magending masih. Oh, magending masih ya? Oh. Inggih, bener. Sabar malu beli. Jani kal majalan. Sabar malu beli. Jani kal kepekecut jang. Engal, engal. Oh, sumping. Béh, luar biasa penabuh mula. Betawang jeneng cang jelék, pegat nggamel. Ini luar biasa. Tepuk tangan dumun buat penabuh duéné yang sangat luar biasa. Saja jero mangku sugra titiang atu ledangan, inggih. Sareng kalih manten? Oh, nggih. Nak kerauh? Ya. Kerauh, luar biasa. Oh. Di wewidangan Banjar Getas Kangin. Getas Kangin. Getas berasal dari dua suku kata. Apa tuh? Ge. Ge. Genah. Tas. Taksu. Yén mula genah sama taksu, apa pun yang dibikin sinah akan menjadi ikon kota Gianyar. Oh, artin cié. Ada artin cangé. Yén cang lén. Oh, ci lén. Getas. Getas. Dua suku kata. Dua suku kata. Get. Get. Aget. Oh, aget. As. As. Astungkara selalu aget berkat Ida Sang Hyang Widhi sesuunan sané biasa. Sesuuné mara masolah kéngkén cahaya beliau yang sangat baru, Plir. Bisa jengkel. Sinar dia lén mula medal. Percaya. Percaya, seret mula medal barak. Apa barak? Lampu eh. Yén sing mula dini gumi mula sakti, Plir. Engkén? Di Banjar Getas Kangin nggih mengidang menyatukan Dewa Brahma dan Dewa Wisnu. Ngawang-ngawang cuma. Pang seken. Dija tepuk ci bersatu. WC jak perantannya atap di besik. Ci jangan ai, WC jak perantan. Iya, di WC nya melinggih. Nya melinggih di WC. Dewa Wisnu. Sing ada Betara melinggih di WC, ngene iki. Kan, nah, nggak piye kan? Dewanya air. Ah, dewanya air. Betara melinggih di WC. Ci otak-otak ci. Nah. Orang ini soleh-soleh. Nah, hidup nih gitu deh luar biasa. Oh. Pidan maan masih ngayah dini nu masih kéné wantil nih baru udah clear. Tumben jadi raga ngigel dari Bones mula dhuwur ini luar biasa. Oh, putih kuning. Putih kuning putih, kangin kuning kau. Aing nih kuning setengah nih sing ada kau. Kau ngos nih, oh, beli dari dar. Nih ranang cang demen, wah. Nih ranang cang demen, Cen. Wih, Dewa Ratu kadén cang nak kelarit-alit kena nonton. Ih, dini asal besesuuné nampak perwi tok semprong nih nonton. Alit-alit akéh. Alit-alit akéh. Penglingsir akéh. Penglingsir akéh. Nih ngaranang cang demen dah ibu-ibu PKK sedang nonton. PKK plir uli jam 2 das lemah mau payas tuh. Seken. Seken ada ibu nih paling mokoh tuh kelet di WC sih. Cengeng aé. Kan WC pintu cenik tuh kéné. Oh. Kékén yang pesu terpaksa bu menggiring ibu ngidang bu ké. Tuh. Ah, saja. Tapi yén ning ranang cang demen sing tahu. Nengken. Artinya kayun ngajakin madan seni budaya Bali. Yén kurenan cang orang ci mau bali prembon. Saja. Calonarang. Oh. Bebonresan. Saja. Ewah. Sing kayaknya. Ujang demené. Demené lén. Kemudian. Mau bali film India. Mau bali film India. Baru kedat matanya semeng benengeng di depan TV. Saja. Semengan mau bali Siva. Sudah. Gopi Anandi Arcana Lonceng Cinta Mohobatan Paki Jodoh Wasiat Bapak Chandra Dini apal caunya. Adi siapa dia? Cang demen masih mau bali. Tapi cang sing demen mau bali film India nih. Masih apa mau bali sih? Kenapa cang demen mau bali? Karena cang penasaran ngajak iklan nih. Oh, iklan. Iklan di TV kan biasa ada. Saja. Iklan sampo. Iklan sampo. Nah, nak luh mambuh bokné makebek. Oh, jelas bok kena seret. Iklan sabun. Iklan sabun. Nak luh manyus awakné makebek. Jelas awak kebek. Iklan lipstik bibihné makebek. Saja. Cang penasaran. Aja apa? Iklan pembalut wanita. Adi sing penasaran? Adi sing ngenah-ngenah. Apaan kadang makebek? Yén ci dot pangenah, oh, kurang ci kontrak. Bungu ci kurang cang kontrak. Mun masalah ci engké lah nih. Masalah anu gané kan dia demen kurang cang nih. Oh, demen mau bali film India. Bali film India. Pas rerain Kajang Kliwon. Oh, rerain Kajang Kliwon. Para bangun sedok basah. Sedok basah ci. Gaib ke bawah. Ungkap bang, ada nasi sing. Sing. Para sedet ternyata yang mau bali. Bali TV. Nyakan sing. Nyakan sing. Mau banten sing. Banten sing. Tapi cang pasang begedak nih. Oh. Ingat kan tutur Ramo Bidan. Ramo Bidan. Yén kanti ci ngantian 12 kelidang pang sing kanti miyagan di rerain Kajang Kliwon. Ara apa dan bebutang kalau bebutang nih kemené. Nah, kok bisa makurana. Saja. Ingat kan munyin Ramo itu. Oh. Karena ya demen mau bali film India. Mau bali film India. Banyak pesu mau belanja. Oh. Terpaksa bang gending India. Gending apa? Lagu Tum Hi Ho. Masih ngerti, Cang? Ke bahasa Bali ya, Bro. Apa tadi nih? Tum Lindung. Oh, Tum Lindung. Nah, coba. Pas mau bali film India. Ah. Banyak pesu mau belanja. Banyak pesu mau belanja. Oke dia. Bang bini. Gending dulu. Maja peken malu mabelanja rerain Kajeng Kliwon. Jukut laware jani suba masem yen todar bisa gelem. Be balung eno tulang token urutane nubin atugel. Meli tum lindung, meli tum lindung, seduk sang basang beli, meli tum lindung, meli tum lindung, pang ada darah nasi. Kadén cinya langsung mau belanja kurang cai. Ingat bené. Masaut magending masih. Oh, magending sih ya. Oh. Ingat bené. Sabar malu beli. Jani kal majalan. sabar malu beli. Jani kal kepekecut cang. Éngal, éngal. Éngalin, éngal, éngal. Éngal, éngal. Oh. Inget meli cabian, lakar pabasa, uyah gula sera, apang rasa, sabasa Pinang, basa Nudang, basa Gerang. Éngal, éngal, éngalin, éngal, éngal. Éngal, éngal, oh. Mara kéné samonto. Saja. Macuat kurené teka sing apa-apa. Adi kéto. Sap, agih pipis kéngkén belanja. Kanya ci. Kurenan ci sing nyak cara jero mangku dini di Getas Kangin, Plir. Inggih. Jero mangku né sareng kalih né, ini ajer-ajer né kadén ci. Ajer-ajer, inggih. Mara cang ka dini, jero mangku kan dini melinggih di belakang kéné. Oh, niki pragina nggih, nggih, tiang pragina nyengken jero mangku. Oh. Yén raga nyingak jero mangku kan tata dini raos harus jelas. Harus nawang ci sor singgih. Sor singgih basa. Cang dot ngidih telor mata sapi, si jero mangku kéngkén carané. Oh, telor mata sapi. Telor mata sapi kéngkén carané ngomong pang alus. Mangké baca matur. Kéngkén jero mangku, swastiastu jero mangku istri, tiang jagi nunas adéng panyudanan banteng nika tuh. Wah, serem ija teka telor mata sapi adéng panyudanan banteng. Coba nak alus nah. Coba alusin. Telor mata sapi. Yén teloré apa? Telor apa? Adéng. Mata. Panyurianan. Sapi. Banteng. Telor mata sapi ya. Adéng panyurianan banteng. Serem cing. Ampurang dong jero mangku nggih. Nah, nggih macanda nggih, ampun kerauh nika. Ujang kerauh tuh. Hah? Cek besi apa besi? Yén bocah. Nah, madabdab komang, madabdab yén amoné té gendingé manis sing komang bisa tes ngigel. Cik, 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 cik. Ais. Ngaduh, ya ampun. Cek. Ci bisa ngalih angsal né apa sing? Né, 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 né. Oh. Oh. Nah, igal bé bedik, angsal. Yé, yé, yé. Oh. Memang diolah sih, nak penonton tuh nak siap ke siap nih nggak munyi sih. Adéng-adéng, mak adéng-adéng. Iya, iya, iya. Nah, luar biasa, luar biasa. Ini so akahan. Hah? Apa? Hah? Apa? Hah? Sing, sing, banyak, banyak. Baik. Nih, nih, nih. Sing dia mau manas. Nih. Coba adéng-adéng. Éké basi maro. Ini so akahan. Hah? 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 Désa, désa, désa katas. Ih, Banjar. Getas Kangin. Sing tatas, yén tatasan di Denpasar tuh. Yo, banyak anaknya orang, banyak, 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 banyak. Banyak, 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 banyak. Adéng, adéng ngomong. Adéng, adéng, santé, mang santé. Banjar getas, apa luar biasa, menurut. Tepuk tangan, dumun sareng penabuh dué, no. Nyot, nyot. Ada bungut, Bang. Bungut bekecot, jot, jot, ké. Penabuh mula dua ki, nggih. Sing, oh. Nggih. Jangan, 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 nyot, nyot. Coba, Bang Engok, bungut bekecot, jot, ké. Itu artinya penabuh. Sing, nyot, nyot, sing, oh. Misi. Sing, pada ingat apa? Jangan, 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 nyot, nyot. Tuh, Bang Engok, bungut bekecot, jot, gitu maksud. Bener kan, bunyi. Ah, itu, nah. Nah, luar biasa penabuh. Penabuh nak mula dua tepung. Nah, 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 Bapak paling aja. Oh, paling sengaja. Oh, jangan, ini cara bojog ya, not aja. Si awak ki cara bojog, sing wan. Ini banyak yang itu ngalih angklung. Nak, nak cara raganya sing ada. Ada sing mana orang sih? Jak mawibawa aja lah. Wibawa, iya. Engkén, lo. Ingat lah, eh. Engkén. Udang putih. Udang putih. Misi pucuk bang. Kulit selem. Sing walek ni, Cimak. Ya, jangan menjelas luang. Dijané luang ci uling di bungut ci bekuangan. Bekuang orang ci bungutnya melengkap, bungutnya bodoh. Yén bungut cang ya sampai malah bungut lengkap. Oh. Benar toleh nak yén cang cara jak sampai ni kan, kan dimakan. Kéné cang makan, sret, blek. Oh. Aluh, ah, makan. Aluh. Yén ci kan cara gas motor bungut ci. Iya. Kejong si bak ngeng, ngeng. Sing bakat ci ni. Belum jangan langsung empuk, ah. Lu itu, nah. Ci ba bungut, ci bungut sing normal. Iya. Yén cang kan lén, sret. Kep. Oh. Woi, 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 jawab, jawab. Kéné sret, ngeng, ngeng. Cara gas motor sing, sing ngidang. Woi, nyén orang bodoh. Yang bungut nyané yo. Hah? Bungut nyané, oh, nak luar biasa, wan. Dija luang bungut ci kalau bungut kejong si bak. Iya. Iya. Ini, oh, ini, ini, ci ngomong bungut luar biasa istimewa. Ini apa? Jelas istimewa bungut nyané. Dija orang ci istimewa. Yang bungut nyané marang jelek. Jadi orang ci jelek bungut nyané. Jelas jelek, apa yang ngelah bungut nyané? Cang sing ngelah bungut ci. Apalagi cang, cang sing, sing ngelah bungut jelek. Kenapa bungut kejong si bak? Emang ada luung nih bungut ci. Menjelas luung yang jelek, dia nggak bot cang. Menjelas luung bungut. Dija luung nih, apa istimewa nih? Yang menjelas ini, bani, bani bungut sama saya ngajak cang. Ya jelas bani uling dimakan cang mau menang. Klep. Itu pekan ya. Ini nak bungut itu bani sama saya ngajak cang. Ya jelas bani lah. Main saing bungut cepok bungut ngajak cang. Nah, apa mau bersaing? Yang luungan bungut, ya apa bungut cang nih? Ya jelas bungut cang. Nah, nah, nah. Nah, coba apa mau bersaing? Nah, sebutan nama-nama buah huruf depannya N, alih jaso N. N. Oh. Cang dadi milu, cang dadi milu. Milu, ya. Nanas. Nanas. Nangko. Nangko. Wah, wah, wah. Hah? Wah, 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 wah. Apa tuh? Nah, nah, wah, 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 wah. Apa, wah, wah? Nah, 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 wah, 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 wah. Wah, bener nih. Oh, iya. Nanas, nangko, nyuh. Nyuh, nyuh, nyuh. Ya. Ah, nyuh, nyuh, nyuh. Hah? Nyuh, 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 nyuh. Apa tuh? Nyuh, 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 nyuh. Lu, bener nih. Oh, iya. Nyuh. Nyamu. Nyamu, nyamu. Ah, lu, apa, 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 apa? Oh, papa, ci tuh. Apa, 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 apa? Naga. Naga. Buah naga. Ah, ah, naga, naga, ah, buah naga. Ada, ada, melima, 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 melima. Nah, melima, melima. Nangko brak. Bedak kan bunyinya. Nangko ya, nangko. Sing, sing nangko brak. Oh, aneh itu pakai bahasa nangko. Pusing melima, idang. Melima, melima. Pusing idang, bentuk tuh kan liu lima. Oh, berarti bungut jelek berarti. Emang bungut ci ngidang? Nyedang. Oh. Dang ngidang, ya, ya, nyedang, uang aso ngidang. Apa coba? Coba. Nyedang. Oh. Dang, dang, uang aso ngidang. Nah, coba. Nomat, nulen, nimun, nyemado, nyemanto, nuwung, nyemado. Nyemang. Oh. Oh. Nyuwuk. Apa aja? Nyilik. Nimun. Wan, Wan. Yo, caplak bohong. Coba, main, main. Apa orang ci mara? Nomat, nolén, nimun, nyemak, nyemang. Ada besik. Apa? Nyungi. Oh, bungut, kan bojong. Itu kan bungut, kan. Oh. Cang bisa. Ci bisa, Blin. Ci nomat, nolén. Cang suruh makan, lén. Apa? Nasi noléng, né nuling, nahu némpé nambel. Apa, besik? Apa? Nomat. Nimun. Ah, mati cetut. Oh, orang situ. Anak itu, Neng. Tapi raga jak dua sing ngejek mangé, oh, Plir. Aduh. Karena raga kéné masih yo. Iya. Biar bungunya kejong sibak kéné, Plir. Tapi ya kan jadi YouTuber terkenal, Plir. Artinya, bukan berarti cang menghina ci di hadapan orang banyak, bukan berarti cang melecehkan ci atau membuli ci. Saja. Kenapa cang bani ngwalek keadaan ci seperti ini? Oh. Karena cang ingin membangkitkan atau memotivasi semua orang yang memiliki kekurangan cara ci. Karena di setiap kekurangan pasti ada kelebihan. Yén sing nawang mangéok jani. Makanya kéné jadi waé. Engkén. Lin. Oh. Yén ci mula merasa iban ci paling ganteng, kan? Paling ganteng, yén ci merasa iban ci paling sugih, kan? Paling sugih, yén ci merasa iban ci paling sampurna. Oh. Tapi ingat, engkén. Nak ci sombong malu. Adi kéto? Karena engkén. Engkén. Karena pepatah mengatakan. Pepatah mengatakan. Jangan bangga kita semua ini, semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Oh, berarti onya semuanya titipan dari Tuhan. Ah, makanya kita sing sombong. Berarti bungut sibak-sibak menitip ke Tuhan itu. Hei, itu kan? Si bengkel sih, Ci. Hei, itu, Bo. Oh. Jangan bangga kita semua ini, semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Oh, berarti bungut sibak itu nu menitip ke Tuhan nih. Ya, ya. Masalah yang membunyi kau aja, bener kan bunyi. Masalah yang membunyi kau. Wan, kenapa cang ledak cang ya oleh duni? Oh. Baru pesu mau memanas. Mau memanas. Bin sekan gong pelih ngo. Bin raga ajak dua. Bin raga ajak dua. Kenapa ci bisa emosi carane? Oh. Karena ci kurang pendamping hidup. Pendamping hidup sing lagi, Mang. Ledak nae. Oh. Semua hidup berpasangan dan berdampingan. Berdampingan. Tukang kendangin ajak dua berpasangan. Berpasangan. Masa ci sing? Ada kan, kanan kiri misi berpasangan. Masa ci sing? Bangké gé ngelah pasangan. Bang, bang, masa ci sing? Hah? Sabar, ya. Semangat, Ci, semangat. Ya, ya, aku sing ngelah pasangan. Tapi nang pidan, yang pernah polos aja timpal. Adi polos, Ci? Yang jelek yang timpal aja dia beleng pidan, bungut kurang di sesep, jangan. Langsung gemuk. Yén mula ci dot nyesep bungut kurang, cang, cang ikhlas, Mang. Oh, pakai ini, Mang. Adi ikhlas sih, Pak. Ikhlas yang, Mang, tapi pang harus ngantek bungut ci duur sik kurang, cang. Yang ganti madiman kurang ci jaya, bisa bulan pitung dina sing belas-belas kurang ci. Iya. Karena berpikir ija bungut mangéok ben sibak. Itu itu, nih. Lah, banget sama bungut. Makanya ci semangat. Semangat, Mang. Cang pengantin. Saja. Lah, panak dua. Dua. Tuan pengantin. Lah, panak sik. Panak besik. Ci butuh lah panak. Ya, Cang. Oh. Lima. Lima. Oh. Panak apa? Panak bulu. Oh, lah bulu cuma. Ngelah cang bulu. Bulu apa? Bulu menit pom. Hah? Hah? Sing bulu apa? Cang, cang ngelah bulu. Bulu apa? Bulu menit pom. Hah? Eh? Apa? Hah? Kamu jangan begini. Cang ngelah bulu. Nek, nek, nek. Nek, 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 nek. Nek, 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 nek. Cenik, kena naik. Oh, ya, oh, bulu cenik. Oh. Ini ada aneh. Hah? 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 Ini ada aneh. Hah? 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 Salah. Ini ada aneh lagi. Ah, bulu manus. Oh, bulu manus. Bulu manus. Apalagi tangkil ke pura harus manus lalu. Sing, ada bulu cang adus. Sing, bulu manus. Apalagi hidup calon apa pertiwi harus manus lalu, lalu. Sing tadi sing manus. Sing. Nyén. Yé, nak, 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 ya, to nak yang, yang eo. Oh. Ada bulu cang adus. Oh. Tapi cang kok bangga ngelah bulu cang adus. Adi bangga. Setiap semeng-semeng jam terus semeng saya macam tahu aja ya terus. Oh, cara, cara, cara marah cepat ija, eh. Oh, berikan, eh. Itu banyak, eh. Apa banyak, eh? Wah, marah cang, oh, mau sambut cang ajak bulu, eh. Iya, bener. Oh, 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 oh. Oh, oh. Marah teko, eh. Oh. Marah sih dengar sih punya toké. Eh, eh. Oh, om aja, Ci. Eh, betul. Bede, bede, bede. Bede, bede, bede. Eh, oh. Eh, oh. Bunyi siap, Ci, langsung. Oh, oh. 23. Yé, sing ningeh ci pengumuman pemerintah yang baru. Iya. Umur 25 sing nganten akan disuntik mati. Oh. Sekarang pengumuman pemerintah yang baru. Itu kan? Umur 25 disuntik mati. Mati. Wih, beda kalender ke umur ci mah. Nih. Nih. Nggih. Jelas nih, nah. Nggih. Sepanjang umpama lu yang hidup, Hah? Kurang cicang banget, nih. Sang sok kamu ci, kurang ci, Pak, agih ci. Panjang lu yang hidup, nih. Sing kéto makané ci semangat, nih. Semangat. Ini jangan pang manglah pasangan. Saja di banyak. Kita mangangkén, nih. Oh. Ya mangangkén. Oh. Nah, jadi kita ngangkén lah. Cang ada cuma, tapi biasa untuk menyambut kedatangan timpal-timpal, ada resepsi. Oh, ada. Nyewa sisin masih. Memang ngelah itu. Ayo 75 juta. Wah, mah, mah, mah. Iya. Mah, biasa dah. Mah, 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 gimana? Cang jumah masih ya. Jumah. Ah, tapi lah 80 juta. Mah, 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 mah. Sing banget yang ada gitu. Cuman ci mindan nganten aja ke resepsi. Iya, ya. Oh. Di rumah sakit. Rumah sakit? Apa uji maya? BPJS. Lu mau gelem aja nak nganten nganggon BPJS. Yén melin bungut ciné sungih nih malah BPJS sanggup. Ya, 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 gua nembak awak yang. Makanya dini Ibu Aliang sih, ah, dini Ibu Aliang sih, sering pemudi dini sering. Yang nih. Ngalih cewek. Ini ngalih pasangan. Ngalih pasangan sih. Oh, cang ngalih sih. Sorry, malu, sorry. Sorry, sorry, ini. Sorry, kan malu. Sing balik yang wan. Ada gitu. Kamu anak jago senyak ngalih cewek lawan. Oh. Ya jago semangat, bo. Bo. Nak jago semangat. Oh. Tapi jago sing bani mula ngalih tunang. Ada gitu. Karena jago trauma wan. Trauma engkén. Trauma. Trauma engkén. Iya, nang main yang ngalah tunangan. Oh, pidan main sing ngalah tunangan. Oh. Oh. Pas jago menyayangi yo wan. Pas sedang sayang, oh. Ajak yo. Ajak yo. Yo, oh, ngalencang wan. Kali ini, Ci. Au. Au. Sebat. Sebat, Ci, kalian kan tunas, yo. Ondong, Ci, ini kerauhan di jalan ngabet yo tuh. Sing, duduk, sing. Sing. Sing, ya awang ini mudah. Sing, soalnya dia dan. Bonyok, sing, goncang tuh. Oh, sing, Ci, tuh. Sing. Oh, bawa. Sebat, yang sebat, Ci. Semenjak iya ku ngalencang wan. Oh, kali ini, Ci. Uning iku menjago sing bani ngalih tunangan. Adi gitu. Bengong cang jumah wan. Oh. Bengong cang jumah. Oh. Sambil kan cangku meneteskan air mata wan. Oke. Ada bungut, Ci, belus? Bungut el, bos. Oh, sambil Ci meneteskan air mata. Oh. Oh. Mulih, mulih timpal cang. Mulih timpal, Ci. Nepuk cang bengong. Oh. Mang. Mang. Semangat nih, Ibu Bin, Mang. Saja. Aliang Ibu tunang, Mang. Banyak hidup itu lebih semangat. Saja. Oh, bener. Ingat yang menying impalnya, wan. Oh, ingat, Ci. Ngalih yang unangan. Oh, langsung jadi tunangan. Mang, yang unang, maret yang mau unang 1 minggu. 1 minggu. Bin yang alih. Bin yang alih naik. Iya, wan. Oh. Bin yang alih unang, oleh yang mau unang, mau alih. Oh, bos yang alih, no. Uning itu menjago sing bani ngalih tunang, wan. Adi gitu. Karena jago ngelah prinsip hidup. Engkén prinsip hidup, Ci. Hidup yang nem ibarat acara lampu hijau. Engkén lampu hijau tuh. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Gitu, prinsip hidup. Menjelok yang kembali, wan. Kembali dangin. Sing. Oh, kalian kembali dangin. Ke kamar. Oh, kalian kembali dangin, si menjelok. Menjelok yang ke kamar. Oh, ke kamar. Alih yang ajak memek, yang. Oh, alih aja MNC. Oh. Oh. Mang. Mang. Itu sangat, no. Oh. Bintang masih banyak di langit. Oh, bintang masih banyak di langit. Oh. Memang, nah, ini pesan dari memek, Bang Mang, nah. Oh. Sudahlah, Mang. Oh. Jangan terlalu berambisi. Oh. Percayalah, karena terkadang cuek itu lebih baik daripada peduli, tapi tidak pernah dihargai. Emen sih gitu. Emen sih gitu. Tapi setelah ketok-ketok encai, saja. Masalahnya bukan keadaan ci yang kurang. Masalahnya bukan di bibih ci. Saja. Prinsip hidup ci nih salah. Oh, prinsip hidup ini pelik. Kunci orang prinsip hidup seperti lampu hijau. Saja. Pasti akan selalu ditinggalkan. Ubah prinsipnya. Apa, apa? Anggap diri seperti lampu merah. Engkén tuh. Karena setiap lampu merah menyala, wanita cantik yang lewat di depanmu akan berhenti, menatap wajahmu, dan berpikir dalam hati. Apa mikirnya? Bungut jelema, bungut apa? Iya. Oh, itu nah. Kamu ini ada yang buat cewek sih, Mang. Cang liang cical dulu, Bang, ada cerai. Oh, ada? Ada, ada spesial. Benang nih, cis. Ah. Oh. Baju kuning. Saya baju kuning sih. Cen. Baju putih. Ya. Di tengah-tengah. Ah. Nah, nah. Jak lu melewat baju putih, tapi ini di tengah-tengah cocok tuh, Cil. Yé, yén to aja ci nganten, pelo ci man bas. Jepuk yang Mang Bang. Pindo. Iya. Pas nganten patus bempok. Jiwa nak luh kan kaku. Kaku, ah, benar kaku. Raga nak wani harus lemes. Lemes. Yén bo nyelu lemes, raga bo kaku. Apa itu si lemes kaku? Oh, ngerti, Cak. Engkén? Kaku, lemes. Lemes, kaku. Oh, ujung-ujungnya anyang-anyang, bo. Itu nak itu, nih. Nah, coba, coba, coba. Aku nang ada, nih. Ci, nama takon, cang, udah cuma takon. Sing bani yang bodong. Ini kalau takon, nah. Oh, ini bener, ini bener. Swastiastu. Sira peseané? What is your name? Sana ada kebule-bulean. Ya? Ayu? Dek Ayu. Dek Ayu? Dek Ayu. Dek Ayu. Uling adan, Beblir. Ayu artinya cantik. Cantik. Ya. Yén abo ke bahasa Inggris luung masih ya. Apa gue jadi kebangkitan pariwisata. Saja. Ya nawang, Ayu liwat ajak tamu dia tuh. Oh. Hi, Ayu. How are you? My name is Sabtu. Iya. My name is Juan. Iya, iya. Eh, oh. Sing ngidang. Masih ngidang alihang saya ada. Luung, aja, luung, aja, aja. Coba luung. Coba. My name Sis Dek Ayu. Dek Ayu, ya. My name is Sabtu. Ya. My name is Juan. Ya, ya. Eh, oh. Sing ngidang. Itu, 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 itu. Makanya maju deh, aja, maju. Aja nawang ulian itu ngidang ubah adan sih ya. Tapi yén Ayu jak joh ngidang alih. Hah? Ayo agak joh tuh ngidang. Eh, kéné nya nawang. Ci mari liwat ke Getas Kangin. Oh. Liwat main lali seret. Pas rare nang Galungan. Galungan. Nepuk tas Ayu nyuun, nyuun banten. Nyuun banten. Sing dadi gelor-gelor. Belum banten nya. Pakai caranya. Paling banyak mekipek, baru ci harus bisa mesuir. Oh, suiran. Ayu liwat seret. Ayu. Agak bujuk, bukan agak bujuk. Oh. Oh. Ada le, Ayu liwat. Ayu. Oh. Oh, agak bujuk, bukan? Ayu. Ah, agak bujuk, bukan? Agak bujuk. Oh. Agak bujuk. Oh, oh, bujuk, bujuk, bujuk. Bujuk, bujuk, bujuk. Ni Ayu, ni Ayu. Ayu.